Forsætisráðherra er enn á þeirri skoðun að rafvopnavæðing lögreglu hefði átt að vera rædd í ríkisstjórn áður en hún var lögfest. Stjórnarandstaðan segir að málið geti grafið undan trausti almennings á stjórnvöldum. Byggingaverktaki segir að fasteignamarkaðurinn hafi snögg kólnað síðan í haust. Fyrstu kaupendur hafi enn enga íbúð keypt í tveimur blokkum sem hann byggði. Búast má við fleiri slæmum fréttum úr bankageiranum á næstunni að mati sérfræðings. Prófessor í hagfræði telur þó ekki ástæðu til að óttast stöðu íslenskra banka. Foreldrar barna sem ekki hafa fengið pláss í leikskóla mótmæltu í Ráðhúsi Reykjavíkur í morgun. Útlit fyrir að mörg hundruð börn í borginni fái ekki inni í haust. Og það var ævintýri líkast að fylgjast með bandarískri skautadrottningu leika listi sínar á ísilaðri Reykjavíkurtjörn í morgunsólinni. Hanna hefur alltaf dreymt að búa á Íslandi. Komið sæl. Forsætisráðherra segir að niðurstaða umboðsmanns Alþingis samráðsleysi við rafvopnavæðingu lögreglunar hafi ekki áhrif á stöðu dómsmálaráðherra. Hún enn sem áður á þeirri skoðun að málið hefði átt að ræða fyrst í ríkisstjórn. Greint hefur verið frá því að umboðsmaður Alþingis telji að vinnubrögð dómsmálaráðherra við breytingar á reglugerðum rafbyssur virðist ekki í samræmi við góða stjórnsýsluhætti. Málið hefði fyrst átt að ræða á ríkisstjórnarfundi. Ég hefði talið það rétt og ég hef ekki skipt skoðun á því að mér finnst þetta vera stefnubreyting. Dómsmálaráðherra ósammála því og segir þetta ekki hafa verið stórvægilega breytingu á reglum vopnaburð lögreglu. Málið var rætt á ríkisstjórnarfundi tveimur vikum eftir að hann undirritaði reglugerðina. Málið á forræði dómsmálaráðherra og hann hefur heimildir til þess að breyta reglugerðum á því málefnasviði. En spurningin í ljósi þess að mat mitt annars vegar og dómsmálaráðherra hins vegar á því hvort að máli væri þannig vaxið og það væri fæl í sér þannig stefnubreytingu að þetta erindin á borð ríkisstjórnar, það var ólíkt. Umboðsmaður kemur með ábendingar til mín og forsætisráðuneytisins það að það þurfi mögulega að móta skýrari reglur starfshætti ríkisstjórnar eða endurskoða siðareglur til þess að forða því að svona mál kom upp. Telur þú að traust almennings til ríkisstjórnar hafi borið hnekki vegna þessa máls? Ég vona sjálfsögðu að svo sé ekki, en ég held að skipti líka á máli hvernig við vinnum úr þessum ábendingum. Hefur þetta einhver áhrif á stöðu dómsmálaráðherra? Þetta hefur ekki áhrif á stöðu dómsmálaráðherra. En traust þitt til hans? Það alveg óbreytt. Katrín Jakobsdóttir segir þannig að traust sitt til dómsmálaráðherra sé óbreytt, en hvað heyrist í stjórnarandstöðunni? Já, stjórnarandstaðan hefur meðal annars sagt að álit umboðsmanns sé áfellisdómur yfir vinnubrögðum dómsmálaráðherra og hann hafi brugðist ekki bara sinni ein ríkisstjórn heldur bara almenningi í landinu. Málið var rætt á hjá stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis í dag þar sem umboðsmaður Alþingis kom fyrir nefndina og rætti málið. Hann vildi sjálfur ekki veita viðtal en við tókum nokkra fulltrúa minnihlutans tali eftir fundin. Það var mjög áhugavert að heyra það sem að hann hafði að segja og þarna erum við auðvitað enn og aftur að tala þessa lensku sem er í íslensku stjórnmálum og menn tölum við þetta mikið eftir hrunið að það nánast liggur stundum vafi á því hvort að hér sé ríkisstjórn eða 12 sjálfstæðir ráðherrar. Umboðsmaður Alþingis metur það þannig að hér séum að ræða óvandaða stjórnsýsluhætti. Sé ekki sem sagt vinnubrögð ráðherrans þegar hann breytti reglugerðinni og leyfði lögreglunni notkun rafvopna eða rafbyssa að það hafi ekki verið í samræmi við vandaða stjórnsýsluhætti. Ertu sammála áliti umboðsmanns? Já, ég algjörlega sammála því og ég held að hann færir fyrir því mjög góð rök í sínu bréfi og telur sinni skoðun lokið. Boltinn hjá forsætisráðherra. Það mjög sérstakt þegar tekin áherslu breytandi ákvörðun að einn ráðherra geti bara gert það án þess að ræða það við aðra í ríkisstjórninni. Þannig að þetta snýst kannski einnaðist bara samskiptina ríkisstjórnarinnar og ég veit ekki verkstjórn þar. Það hins vegar ámælisvert að ráðherra í ríkisstjórn hægi sig með þessum hætti eftir það grefur undan trausti bæði á framkvæmdavaldinu og á stjórnmálunum almennt. En Alma, hvað gerist næst í þessu máli?
Já, eins og kom fram í máli Katrínar Jakobsdóttir hérna áðan að þá telur hún rétt að skoða hvort að þörf sé á að endurskoða verklagsreglur ríkisstjórnarinnar eða siðareglur ráðherra. Síðan hefur stjórnarandstaðan óskað eftir því að málið verði tekið fyrir í sérstakri umræðu á Alþingi og það búið að samþykkja að það verður tekið fyrir á mánudag á þinginu. En burt séð frá allri pólitík, hvar þetta mál statt að segja, hvar þessi rafbyssu væðing lögreglunar, hvar hún stödd? Já, samkvæmt upplýsingum frá ríkislögreglustjóra að þá hún nú ekki langt á veg komin. Þá eftir að fara fram útboð, við vitum ekki hvaða tegundabyssum verður fyrir valinu. Síðan eftir að byssunum komin til landsins, þá eftir að fara fram þjálfun lögreglumanna með þessi vopn. Þannig að það nú tölvöld langt í það að við munum sjá rafbyssu vopnaða lögreglumanna á götunum. Takk fyrir þetta, Alma Ómarsdóttir. Verktaki segir að það taki mun lengri tíma að selja íbúðir nú en í haust. Þá seldust allar íbúðir í blokk á einni helgi, en í sambærilegri blokk við hliðina aðeins búið að selja þrjár íbúðir. Engin kaupanda var að kaupa sína fyrstu íbúð. Við Kinnargötu í Garðabæ standa tvær sambærilegar blokkir hlið við hlið. Íbúðir í annari komu í sölu í haust, hinar eftir áramót. Það lágu fyrir sér 30 tilboð í þessar 15 íbúðir á mánudeginum eftir þetta opna hús í september og allar þær sölu gengu eftir og síðan erum við aðra blokk hérna sem var 6 mánuðum síðar tilbúin fengum töluverðan fjölda til að skoða hérna voru 20-25 hópar sem komu hérna fengum 8 tilboð, einungis 3 gengu eftir Eggert segir að í hvorur í blokkinni sé fólk að kaupa íbúð í fyrsta skipti og það komi á óvart, en hvað veldur? Ég held að þetta sé nú fyrst og síðast þetta greiðslumat sem að þetta unga fólk að falla á í rauninni. Þú mátt engum ekki sver með 35% af ráðstöfunartekjum í þessu húsnæðismál. Síðan hafa náttúrulega vextir verið að hækka stöðugt og þetta tvennt bara ítir þessum hóp bara algjörl út af markaðanum. Fram kom í yfirlýsingu fjármálastöðuleika nefndar í gær að fjárhagsleg staða heimila og fyrirtækja fari versnandi vegna mikillar verðbólgu og hærri vaxta. Útlit sé fyrir að verðbólga verði þrálát og að greiðslubyrði lána þyngist. Næsti vaxta ákvörðan dagur Seðlabankans á miðvikudaginn. Það náttúrulega bara að vera að setja eitthvað loka á eitthvað kraumandi pott. Við erum að, eins og vera ekki framleita núna, að vera framleita undir 2000 íbúðum sem að vera tilbúna núna í ár. Markaðurinn kallar á að jafnaði 3500 íbúðir og þegar það er að halda fyrstu kaupendum frá núna þá kemur það bara tvöföldum þunga eftir einhver tíma, einhverja mánuði. Búast má við áframhaldandi titringi á alþjóðlegum fjármálamörkuðum að mati prófessors í hagfræði. Hann telur þó ekki ástæðu til að óttast afdrif íslenskra banka. Virði svissneska bankans Credit Suisse minnkaðum nari fjórðung í gær eftir að stærsti hlutafinn sagðist ekki ætla veita frekari fjárhagsaðstoð. Il nous reste le chocolat et le fromage toute façon. Pour redorer un peu notre blason. En hlutabréfin hjörnuðu við þegar Seðlabanki Sviss tilkynnti að hann myndi sjá bankanum fyrir lausafé, hátt í 7.700 miljörðum íslenskra króna. Credit Suisse búin að vera í vandamálum í mörg ár. Þetta af mjög illa rekinn banki. Eftir að SVB bankinn var gjaldþrota í síðustu viku þá skapaði það óróa á mörkuðunum og af því að Credit Suisse lá illa fyrir þess vegna þurfa að hjálp núna. Jón segir að búast megi við titringi á hinum alþjóðlega fjármálamarkaði töluvert langt fram í tíman en telur þó ekki ástæðu til að óttast að íslenskir bankar séu í hættu. Eftir hrunið 2008 þá settu Íslendingar á sterkustu regluverk banka sem gerir sinni vestrana heimi sem leiðir til þess að íslenski banka standa mjög vel í dag og betur heldur banka mjög víðast hvar erlendis. Og þessi titringur segir Jóna íti undir verðbólgu. Því að seðlabankarnir eru miklu tregari núna til að hækka vexti heldur en annars hefði verið og ef þeir hækka ekki vexti þá frekar ítrandi verðbólguna frekar en hitt. Seðlabanki Evrópu ákvað samt sem áður að hækka stýrivexti 0.5% í dag. En hann hefur aldrei hækkað stýrivexti jafn ört og að undanförnu. I think we should be prepared for more bad bank news. It's a bit like the game of whack-a-mole. As fast as you sort out one problem, another one pops up, it seems, in the global banking system. However, the banking system is not believed to be at systemic risk.
Pólverjar hafa ákveðið að senda fjórar MiG-29 orrustuþotur til Úkraínu og eru þar með fyrsta þjóðin til að gera slíkt. Fjórar slíka þotur verða afhendar Úkraínumönnum á næstu dögum. Slóvakar höfðu áður í listi yfir að þeir væru tilbúnir að senda Úkraínumönnum samskonar þotur. Bandaríkjastjórn staðfesti síðdegis að þetta breyti engu þeirra stefnu, en bandaríkjamenn hafa til þess að neitað að senda orrustuþotur til Úkraínu. Można więc śmiało powiedzieć, że dosłownie wysyłamy te migi w tej chwili na Ukrainę. My tych migów mamy w zasobie jeszcze w tym momencie kilkanaście. To są te migi, które kiedyś na początku lat 90. przejęliśmy po armii Niemieckiej Republiki Demokratycznej, tak NRD. I one cały czas jeszcze są migami funkcjonującymi w naszej obronie powietrznej. Virkjanastopp blasir við hér á landi nema sveitafélögum verið tryggðar auknar tekjur af virkjunum á þeirra landi. Þetta segir sveitastjóri eins þeirra sveitafélaga sem neita að veita framkvæmdarleyfi fyrir nýjum virkjunum. Raforkukerfi landsins á fullum afköstum. Í fyrra voru framleiddar 20 teravattstundir af raforku á Íslandi. Og á næstu tveimur áratugum gæti orkuþörfin aukist 20% þegar eða ríflega tvöfaldast, það fyrir til því hvern þú spyrð. Þetta forsenda hinna svokölluðu orkuskipta sem eru á allra vörum. Þótt landvernd telji að orkuskipti geti náðst með því að nýta orkuna betur, það samdóma álit orkugeran sjálfs að Íslendingar þurfa að virkja meira. Þetta kom ljóslega fram á ársþingi Samorku sem sagt var frá í fréttum okkar í gær. Og það stendur til. Hjá Landsvirkjun eru efstar á blaði, Hvammsvirkjun í Þjórsá, á mörkum Rangárþings ytra og Skeiða og Gnúpeyrarhrepps, Þeistareykjavirkjun í Norðurþingi, vindmylur í Búrfellslundi í Rangárþingi ytra, Blönduveita í Húnabyggð og stækkun Seguldurvirkjunar í Ásarhreppi. En virkjunaráformin eru mörg hver komin í uppnám eftir ályktun nýstofnaðra samtaka orkusveitarfélaga sem telja að sveitarfélög beri ekki nóg úr bítum. Sveitarstjórnir Skeiða og Gnúpverjarhrepps, Húnabyggðar og nú síðast Ásarhrepps hafa allar samþykkt bókanir að frekari virkjanaáform verði ekki samþykkt miðað við óbreytt lagaumhverfi. Þrátt fyrir að mest rafmagn á Íslandi hafa verið framleitt í okkar sveitarfélagi að þá ber samfélagið engan ábata. Og staðan eins og hún lítur út í dag að við getum eiginlega sagt að það sé komið virkjanastopp á Íslandi. Á sama tíma og við erum að tala að fara í orkuskipti og við erum að tala að það vanti orku og við erum að tala að fara að hætta kaup olíu. Haraldur bendir á að orkumannvirki séu til að mynda undan þeim lögum fasteignaskatta ef frá eru talin stöðvarhúsin sjálf. Þetta eru byggingar sem eru metnar á 1000 milljarða og getur skilað 15 milljörðum á ári til sveitarfélaga ef fasteignagjöld væru innheimt. Í viðtali við fréttastofu í janúar lýsti Guðlaugur Þór Þórðarson, ráðherra orkumála, eindregnum vilja til að tryggja sveitarfélögum aukin skerf af ágóðunum en hafa engar formlegar tillögur þó komið fram. Þannig þið sjáðu engan hag í því að ráðast í frekari virkjanaframkvæmdir. Já, þær bókanir sem sveitarstjórnir hafa lagt fram á síðustu dögum og vikum að þær segja einfaldlega það að við höfum stöðva vinnu við skipulagsvinnu. Af hverju? Jú, nærumhverfið sem hefur alla orkuvinnsluna í sínu umhverfi, það ber engan ávinning af starfseminni. Héraðsdómur Reykjavíkur hafnaði í dag kröfu Örnu McClure yfir lögfræðing Samherja að fella rannsókn á hendur henni niður. Arna hefur haft réttarstöðu sakbornings vegna rannsóknar á meintum mútugreiðslum Samherja í Namibíu í á þriðja ár og fór fram á að rannsóknin yrði hætt. Lögmaður hennar hefur nú þrjá daga til að taka afstöðu til hvort úrskurðurinn verði kærður til landsréttar eða ekki. Langþreyttir foreldrar sem hafa beðið eftir leikskólaplássi í borginni mótmæltu í Ráðhúsi Reykjavíkur í morgun. Borgarstjóri lofar skýrari svörum í næsta mánuði. Foreldrar eru náttúrulega bara orðnir mjög þreyttir á þessu langvarandi ástandi. Mér ofarlega í huga að það var lofaður núverandi meirihluta fyrir kosningarnar í maí að öll 12 mánaða börn skildu hafa fengið úthlutað leikskólaplássi. Og liðu valla þrír mánuðir þar til fréttir bárast að því að staðan væri bara verri en nokkru sinni fyrr. Foreldrar barna á leikskólaaldri hafa ítrekað mótmælt í Ráðhúsi Reykjavíkur vegna stöðunar í leikskólum borgarinnar þar sem illa gengur að fá pláss. Ástæðan er ýmist mannekla, mikla, endurbætur og húsnæði eða viðhald, svo dæmi séu tekin. Er Reykjavík mögulega ekki fýsilegur kostur fyrir foreldra ungra barna?
Ég held að Reykjavík sé reyndar að standa sig betur eftir en flest önnur sveitarfélög hér á höfuðborgarsvæðinu en það sem skilur okkur frá öðrum að við erum með raunverulegar áætlanir. Búið síða stórauka fjármagn til leikskóla og Reykjavík hafi almennt verið leiðandi í leikskólamálum. Foreldrar náðu stuttlega tali af borgarfulltrúum áður en borgarráðsfundur hófst og fulltrúarnir sögðust skilja gremju þeirra. Skráning í leikskóla hófst á þriðju dag og í fyrstu innritunar sinu fáum 1600 börn boðum plási í borgar- og einkareknum leikskólum. Eftir sitja þó 500 börn á biðlista. Staðan ætti að vera orðin töluvert skýrar miðjan apríl. En foreldrar hafa áhyggjur, sérstaklega af tekjuleysinu, nú þegar verðbólga hefur ekki verið meiri í yfir áratug. Við erum í raun bara að lifa einum launatekka sem núna frá mér og þetta auðvitað ekki eitthvað sem er hægt fyrir fjögurra manna fjölskyldu. Það gengur ekki upp að annar aðili heimilisins þurfa að vera tekjulaus ókveðinn tíma. Við búum í 34 fermetra húsi sem við leigjum af foreldrum mínum og erum að leigja íbúðin okkar út á Airbnb. Borgin lýsti því á blaðamannafundi í ágúst að ráðist yrði í umfangsmiklar aðgerðir í þeim tilgangi að bregðast við vandanum. Hefur ekkert af þessu skila sér? Af hverju að stefna í þessa nei? Ég held að staðan sé sú ástandi verði svipað og undanfærin ár. Þá höfum við reyndar náð kannski neðar í aldri við innritun en ekki náð því endanlega markmiði sem við höfum sett okkur. Hvað hefur þurft að bíða lengi eftir plássi? Sko, við sóttum þegar hann fæddist. Hann 18 mánaða núna, verður 2 ára í ágúst 12. Og hann númer, hvað hefur það minnsta talan sé, 40 eða 60. Þúsundir mótmælenda hafa safnað saman í París eftir að franska ríkisstjórnin þvingaði í gegn umdeilt frumvarp eftirlaunaaldur framhjá atkvæðagreiðslu í þinginu. Fjölda mótmæli og verkföllum gjörvalt Frakkland hafa farið fram reglulega síðan í byrjun síðasta árs vegna andstöðu við frumvarpið. Það felur í sér hækkun á eftirlaunaaldri úr 62 árum í 64. Í morgun var það tekið fyrir í efri deild franska þingsins. Pour 193 contre 114 le Sénat a adopté. Atkvæðagreiðslan í neðri deildinni var öllu tvísýnni. Minnihlutastjórn Emmanuels Macron Frakklandsforseta þurfti að reiða sig á stuðning annarra flokka til þess að koma frumvarpinu þar í gegn. Þegar forsætisráðherrann var við það að stíga í pontu, hófu þingmenn vinstri flokka upp raust sína og sungu franska þjóðsönginn. Stuttlega var gert á þingfundi en fyrirhuguð atkvæðagreiðsla fór svo aldrei fram. Sur le fondement de l'article 49 alinéa 3 de la Constitution, j'engage la responsabilité de mon gouvernement sur l'ensemble du projet de loi de financement rectificatif de la sécurité sociale pour 2023. Í stuttu máli þýðir þetta að stjórnin þvingar frumvarpið í gegn án samþykkis þingsins. Líkt og við var að búast hafa Frakkar ekki tekið þessu þegjandi og hljóðalaust. L'idée c'est d'attaquer d'essayer d'installer un rapport de force parce qu'en fait on peut pas accepter une chose pareille tout simplement. Skautadrottning vakti athygli þegar hún lék listir sínar í fallegu veðri á Reykjavíkurtjörn í morgun. Það var ævintýri líkast að fylgjast með Daniel og spegil sléttir í ísilöðri tjörninni í morgun, skreittri í geislum að morgun sólarinnar. Sérhver draumur lifir aðeins eina nótt, sérhver eldar í sem hlýður jafnum skjöld. Ég sá vatn var frothin og ég held, oh my god, það var ótrúlega fullkomið fyrir mig að bara skauta. Daniel kom til landsins fyrir 7 mánuðum eða í lok ágúst og hóf þá námi í íslensku við Háskóla Íslands. En hún hafði heillast af tungumálinu þegar hún sá kvikmyndina Nóa Albinóa fyrir 2 áratugum. Hefur verið að æfa skauta? Já, þegar ég var ung í Bandaríkinum, ég lærði að listans skauta. Síðan hún var 5 ára gömul. Og Daniel vakti sannarlega athygli á skautasvellinu í dag. Borgarstjóri birti af henni myndband, sagðist ekkert vita hver þessi dásamlega skautadrottning væri, en var þakklátur fyrir fallega byrjun á þessum fimmtudagsmorgni. Enginn frá hans lengu glímu aftur snýr, því skaltu fanga þessa stund, því fegurðin í henni býr.
Daniel segir að af einhverjum ástæðum hafi hún alltaf fundið fyrir einhverju sem togaði hana til Íslands. Jafnvel, einhverju yfirnáttúrulegu. Það alltaf verið draumum minn að læra íslensku. Og svo, fólk á Íslandi mjög, mjög vingjarnleg og svo hjálpsam. Stórkostlegt. En Sirita, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi í kvöld? Já, við fáum Þórdísi Kolbrúnu Reykfjörð Gylfadóttur utanríkisráðherra til okkar en hún og Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra komu heim úr Úkraínu heimsókn á miðnætti í nótt en þær hittu alla helstu ráðamenn Úkraínu í ferðinni. Við ætlum að spyrja hana út í heimsókninni en einnig formennsku Íslands í Evrópuráðinu og leiðtogafundin stóra sem haldin verður í maí. Svo hittum við fyrir frumsýningu á Íslandsklukkunni nýrri meðhöndlun á verki Laxness sem nú sýnt í kassa Þjóðleikhússins. Missum ekki að Kastljósi. Og þá veðri, það verða austlægar áttir 3-8 metrar á sekund á morgun en 8-13 syðst. Það verður skýjað mest og dálítil él en snjókoma á Suðurlandi og einnig víða á Suðvestur og Vesturlandi annað kvöld. Frost verður bylnu 1-10 stig en sumstaðar verður frostlaust syðst. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Undanúrslit bikarkeppni karla í handbolta hófust í Laugardalshöll í dag þegar Haukar og Fram mættust. Við verðum í beinni úr höllinni. Arnar Þór Viðarsson landsliðsþjálfari í fótbolta spenntur fyrir komandi undankeppni EM sem hefst eftir viku. Við erum bara bjartsýnir og líst vel á þetta. Og Gianni Infantino, hinn umdeildi forseti FIFA, var endurkjörinn forseti sambandsins án mótframboðs í dag. Honum leið vel með kjörið. I love you all. Íþróttir hér eftir andartak. Og erum kveðum ykkur skulum við renni yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Forsætisráðherra enn á þeirri skoðun að rafvopnavæðing lögreglu hefði átt að vera rædd í ríkisstjórn áður en hún var lögfest. Stjórnarandstaðan segir að málið geti grafið undan trausti almennings á stjórnvöldum. Byggingaverktaki segir að fasteignamarkaðurinn hafi snögg kólnað síðan í haust. Fyrstu kaupendur hafi enn enga íbúð keypti í tveimur blokkum sem hann byggði. Búast má við fleiri slæmum fréttum úr bankageirunum á næstunni að mati sérfræðings. Prófessor í hagfræði telur þó ekki ástæðu til að óttast stöðu íslenskra banka. Foreldrar barna sem ekki hafa fengið pláss í leikskóla mótmæltu í Ráðhúsi Reykjavíkur í morgun. Útlit fyrir að mörg hundruð börn í borginni fái ekki inn í haust. Þessum fréttatíma lokið og það koma í þróttum veðri og Kastljósi. Nýjustu fréttir má svo alltaf finna rúf.is en næstu fréttatímandir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 kvöld. Við sjáumst aftur þá. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Græna röðin með Sinfó, tónleikar Sinfóníuhljómsveitar Íslands í beinni